Yessetma, ayetma, azul fell-awen. Ass-a, tlata di dujember 2023. Am wakken tuɣem akk tanumi, yal lḥedd ttaseɣ-d ad d-fkeɣ awal n teqbaylit, ɣef teqbaylit, ɣef wayen iḍerrun d wayen i nettheggi ad t-nexdem, d wayen akk nesɛa d tamuɣli ɣef umaḍal. Di tazwara, ad d-nefk awal ɣef igenni i d-iɣeṭṭel udabu amhersan azzayri mgal Iqbayliyen. Yufa-d aɛekkaz i s iɣ-yekkat, d win n ccreɛ, ccreɛ n lbaṭel, yesnulfuy-d tilufa i wakken kan ad iɛekkel Iqbayliyen, abeɛda wid yellan bedden zdin lqedd-nsen s teqbaylit. Wigi yekker-d ar ɣur-sen i wakken ad ten-isɛedday di ccreɛ. Imi d-tusa la rapporteuse de l'ONU ɣer tmurt, ass n 26 iɛeddan, ssawlen-d i 49 Iqbayliyen i wakken ad ɛeddin di ccreɛ, i wakken kan tameṭṭut-agi d-tceggeɛ l'ONU, d-ceggɛen leǧnas yedduklen, mačči d tin i izemren ad ten-twali. U yerna, imi d-wwḍen ar ccreɛ ass n 30, jjuj-nni, win i ilaqen ad ten-yejjuji, ad ten-yesɛeddi di ccreɛ, yeffeɣ-it leɛqel. Nnan-as-id ad ixdem axettar, u netta yettergigi. Yeẓra belli d lbaṭel ara yexdem. Dɣa, mi t-walan akken, ibugaṭuten, imastanen, nnan-as, ma yella-d ccreɛ-agi ass-a, d axettar ara d-yeḍrun. Medden akk ad ruḥen ar lḥebs, dɣa ssutren i wakken ccreɛ-agi n ikat ad yuɣal i wass nniḍen. Wass-nni, tanemmirt i yimastanen i d-irebḥen kra n wussan, aggur neɣ i yergazen-agi d tlawin-agi ikat imi d-fkan ad ɛeddin di ccreɛ ussan-agi. Skud llan di tilelli, yelha. Wayeḍ diɣen akit yiwen umastan, Sufyan Waɛli, d win imi d-ssawlen ad iɛeddi di ccreɛ i wakken ur d-ittak ara tayet i wid i f-id-ɣeḍlen lbaṭel. Rnan-d lbaṭel fell-as, nnan-as ɣef wayen i d-yettaru di Facebook, ɣef wayen yeɛnan imeḥbas i yettdafaɛ. U bɣan ad as-ḥekmen s 10 imelyan n leɣrama. Mbiɣir ma nwala ma yella kra n lḥebs nniḍen. Twalam tamurt tazzayrit, ḥala ccer, ḥala axettar i tessaram i Yiqbayliyen, wid yezdin lqedd-nsen. Tis snat, twalam ussan-agi nkat d akken yal lexmis tura, Larebɛa n At Iraten, tettili-d la grève générale i ɣer d-ssawalent twaculin, tiyemmatin n wid mi ḥekmen s lmut. Maca mačči d ḥala wid mi ḥekmen s lmut, llan twaculin n wid mi ḥekmen s 10 snin, s 20 sna, 30. Ihi, nekkni, d lwajeb fell-aneɣ, yettunefk fell-aneɣ, i wakken ad d-nefk tayet i twaculin-agi, i tyemmatin-agi. Walaɣ kra n tvidyutin n tyemmatin-agi, d ayen yettcerrigen ul, d ayen qessiḥen aṭas. Ad k-ɣiḍent, ma d agella, d aẓru i s-yettwaxdam wul-ik, ad k-ɣiḍent. Ihi, tilawin-agi nkat, tiyemmatin-agi, d tiyemmatin-nneɣ akken ma llant, uklalent ad d-nefk tayet. Uklalent i wakken mačči ḥaca Larebɛa n At Iraten, neɣ ayen i s-d-izzin i Larebɛa n At Iraten, ara d-ikkren ɣer unegzum uxeddim yakk d waɣlaq n tḥuna. Yettunefk i wakken timdinin n teqbaylit, n tmurt taqbaylit, akken ma llant, ad xedment la grève. Ssuddset iman-nwen, Xas ad wen-xedmen les menaces, ad wen-d-inin, ad wen-kksen le registre de commerce. Ur zmiren ara ad kksen le registre de commerce i tmurt taqbaylit merra. Wagi d lekdeb. La grève générale tesɛa yiwet n lfayda nniḍen, d akken mačči d am tikli deg iberdan ad d-awin imsulta, iǧadarmiyen, i wakken ad s tdebbuzin ad wten wid ara yelḥun. Ala, la grève générale, kul yiwen yeqqim di lɛezz d lḥerma-ines, ad iḥrez iman-is deg uxxam, fiḥel ma yeffeɣ-d. Yelha umɛiwen gar-aneɣ. Ass-a, ɣef Larebɛa n At Yiraten, ẓret belli azekka, lbaṭel-agi ur iḥebbes ara n Larebɛa n At Yiraten. Ad yaɣ akk tamurt taqbaylit. Ma d agla n Larebɛa n At Yiraten ass-a, azekka ad tili di Buɣni, wayeḍ ad tili di Ǧɛefra. U di Ǧɛefra, bɣiɣ ad asen-fkeɣ azul d aḥmayan, d tamnaḍt i fi d-yeɣli lbaṭel, u d wid yuklalen ula d nutni, i wakken ad nettak tamuɣli ar ɣur-sen, imeɣnasen-nsen d wid t-iḥekmen s lbaṭel, u ttawin-ten leḥbas am tmurt taqbaylit merra, d acu ur ten-ttwalin ara Iqbayliyen. D yiwet n temnaḍt yeddan d Burǧ Buɛrariǧ, u dɣa ɣellin fell-as imi tettwaɛzel, am wakken tettwaɛzel. U nekkni, d lwajeb fell-aneɣ ad nili ar tama-ines. U diɣen akit, ma d agella azekka di Buɣni, wayeḍ ad yili di Tigzirt, wayeḍ ad yili di Amiẓur, u di Amiẓur, ala d-iḍru uxeṣṣar, ad nuɣal ar ɣur-s taswiɛt, u yakan wid i d-ibedden mgal l'exploitation n lmina-nni n zinc akked le plomb, aldun akked zinc, wwin-ten yakan ar leḥbes. Ad yettili azekka deg Uqbu, azekka di Tubiret, azekka di Mayu, azekka deg Iberbacen, yal tamnaḍt, azekka di Bumerdas, yal tamnaḍt n tmurt taqbaylit ilaq ad theggi iman-is. Ma d agella nessusem ɣef uɛekkaz tečča Larebɛa n At Yiraten, yal yiwen ad d-iheggi aɛrur-is azekka. Ihi, ḥala lemɛawna gar-aneɣ s Yiqbayliyen, la solidarité gar-aneɣ ara tt-ifrun. Ttxil-wen, lemɛawna n Larebɛa n At Yiraten tlaq, donc ilaq-awen yal ass n lexmis, ulac leqraya, ulac axeddim, ulac tiḥuna. Yal yiwen ad yeqqim deg umkan-is alamma nessufeɣ-d imeḥbas gar tuccar n lbaṭel. Si tama nniḍen, llan iɣerfan nniḍen i ɣ-iqerben, neqqar-asen d aytmaten-nneɣ, ayen mi neqqar Imaziɣen. Llan agad yessexdamen Imaziɣen, Iqbayliyen yessexdamen awal amaziɣ, qqaren-ak nekkni d Imaziɣen, i wakken kan ur d-qqaren ara d Iqbayliyen, ugaden ad ten-awin ar leḥbas, axaṭer ma nnan d Iqbayliyen. Ala, Iqbayliyen d Imaziɣen. D acu? Lliɣ d Aqbayli uqbel ad iliɣ d Amaziɣ. U llan iɣerfan Imaziɣen yuklalen i wakken ad nemɛawan yid-sen. Abeɛda di l'Azawad, ala ten-neqqen. Mačči d ḥaca lḥukuma, adabu amhersan n Lmali i yettɛawan le groupe Wagner, des mercenaires, d iserdasen izenzen iman-nsen i wakken ad xedmen lgirra, xelleṣ-iten kan i wakken ad xedmen axeṣṣar. Itergiyen fukken-ten di Kidal, u ttqaqaren-ten ar wanda nniḍen. Mačči d ḥaca adabu-yagi n ikat Lmali yakk les Wagner i yellan mgal-nsen, ula d At Ičumar xedmen le blocus ɣef Kidal acḥal aya. U deg wayagi merra, tamurt n Lezzayer d tin yettɛawanen wid yessengaren seg Tergiyen, seg Imucaɣ akked Imuhaɣ. Ɣef waya, nemlal yid-sen ass n lḥedd iɛeddan, u nemsefham dakken ad nexdem ayen mi nezmer i wakken ad nemɛawan. U dɣa nenna-d, nemtawa i wakken ad nɛiwen aytmaten-nneɣ iqbayliyen yakk d Izawaden neɣ Itergiyen, ad d-tili tikli tameqqrant n Imaziɣen akken ma llan di 14 di yennayer i d-iteddun. Ssarameɣ di yal tamnaḍt n Fransa ad d-asen Imaziɣen i wakken ad d-nbeggen d akken Imaziɣen ttemɛawanen wway gar-asen, u ur ttaǧǧan ama d tamurt taqbaylit, ama d Azawad, ama d wid yettnaḍaḥen di Libya, u tekkat Lezzayer ula dinna i wakken ad ten-teɣḍel. Tura, ula i lḥukuma n Tripoli, i wakken ad tessuter deg-s d akken le Conseil suprême des Amazighs ad yettwaɣlaq. Ad nili yakk di ttiɛad ass n 14 di yennayer i umɛiwen gar Imaziɣen mgal lbaṭel i d-iɣlin fell-asen, u mgal wid ibɣan ad ten-snegren, ama deg Uzawad, ama di tmurt taqbaylit. U deg waya, twalam nekni nettikki deg wayen mi neqqar l'UNPO, d isem n yiwet n tuddsa ideg i nettikki, u tella-d temlilit di Genève, imi nruḥ akka ar leǧnas yedduklen, nekkini yakk d tselwayt n l'UNPO, nettat n tmurt n Somaliland. Le Somaliland d yiwet n tmurt yellan teḥkem-itt Legliz, u wayen d-iqqimen deg wayen mi qqaren ass-agi la Somalie, teḥkem-itt Ṭṭelyan. Le Somaliland yewwi-d timunent-ines sin wussan neɣ tlata uqbel ad tawi la Somalie timunent-ines. Dɣa ddukklent akken, u seg imir yeḍra-d miḥyaf am akken yeḍra mgal tamurt taqbaylit di Lezzayer. Asmi tegrareb tmurt n Ṣṣumali, ar tura ur tesɛi ara imḍebbar i yellan d représentant-ines di l'ONU. D acu n Somaliland, tamurt akk yečča-tt, la Somalie tečča-tt akk, yečča-tt akk urebrab n Ccihab. D acu, le Somaliland d tamurt yellan tebges ɣef yiman-is, tesɛa lḥukuma-ines, tesɛa lparlman-ines, tesɛa l'économie-ines, tesɛa idrimen-ines. D acu, yiwen ur yesteɛref ara yes. Nessutur i wakken ad ilint tmura ara yesteɛrfen, ara iɛiwnen le Somaliland, u mi nehder ɣef waya, nenna-d dakken le Somaliland akked tmurt taqbaylit d wid ara yesdukklen iɣallen-nsen idiplumasiyen i wakken ad d-awin asteɛref si tama n tmura tiberraniyin n leǧnas yeddukklen. Tirza-inu ɣer l'ONU di Genève d tin i d-iglan s waṭas n tɣawsiwin. Di tazwara, asmi skeryiɣ s yisem n le MAK, fkan-iyi-d lbadj axaṭer ssnen-iyi yakan, ruḥeɣ mačči d tikkelt ar l'ONU. Tikkelt-a, fkan-iyi-d lbadj, umbeɛd ils l'ont annulé. Sin d afella, ɛawden rran-iyi-t-id. Wagi yefka-d ttbut d akken d Lezzayer i d-igren iman-is i wakken ur yi-d-ttaken ara lbadj, i wakken ur keččmeɣ ara ar l'ONU. Taggara, timura n tlelli d tid i deg sɛeddan leɛnaya, u nnant-d d akken Ferḥat Mhenni yesɛa azref ad yili di leǧnas yedduklen am netta, am wiyaḍ akkit. Donc, lliɣ daxel, u d ayen yessefraḥen, si tama n tmura tilelliyin i d-ifkan tayet. U dɣa, fkiɣ tavidyut, d acu, nniɣ-as ad iliɣ deg umkan, ass deg ara d-ɛeddi, u d ayen i d-iḍran. Imi d-mmeslayeɣ, imḍebber d-tefka Lezzayer i wakken ad d-yerr awal, yerra-d awal. Tiririt n wawal, nezmer ad d-nini d ayen yellan normal. Ulac, aṭas n tmura i d-yettarran awal, timecki i d-yenna kra bnadem qessiḥ ɣef tmurt-is. Nekni newwet-d di l'article 87, newwet-d di leḥbas n lbaṭel n tarwa-nneɣ, les condamnations à mort n lbaṭel, newwet-d deg wamek tiyemmatin n Larebɛa n At Yiraten ur tent-ttaǧǧan ara même pas ad manifestent, ttawint ar les commissariats. Newwet-d deg wakken Tala Ḥemza bɣan ad sdermen yis Bgayet, timerɣiwt yesserɣayen tamurt-nneɣ, tamurt taqbaylit, tettekki deg yiwet n taluft mi qqaren zéro kabyle, yakk d urebrab i d-srusuyen di tmurt taqbaylit i wakken ilemẓiyen-nneɣ ad regglen tamurt, ur ttɣiman ara, i wakken ad nnaɣen ɣef izerfan-nsen, ɣef wakal-nsen, ɣef yiseɣ-nsen. U i tikkelt tamenzut, imḍebber n Lezzayer ihḍer-d s teqbaylit i wakken ad d-yini ayagi merra d lekdeb, kra n wayen d-nniɣ d lekdeb, u yerna Iqbayliyen zhan. D tidet, ttwalin ceṭṭḥen kra di tmeɣriwin, ur nezmir ara nekkes ccḍeḥ d lferḥ i Yiqbayliyen. Mais tawaɣit nuɣ, yal yiwen yeẓra-tt. Xas nebɣa ad d-nessuffeɣ urfan tikwal s ccḍeḥ neɣ s ccna, ayagi nikat ur aɣ-yekkis ara ul yakk d tayri nesɛa i tmurt taqbaylit, yakk d lmuɣiḍa i nesɛa ɣef wayen iḍerrun d lbaṭel ɣef Yiqbayliyen. Les Kabyles ne sont pas heureux en Algérie. Les Kabyles sont malheureux, ils sont maltraités et on essaye de les génocider. Oui, c'est un génocide qu'on pratique contre les Kabyles actuellement. Par le feu, par les armes, par la prison, par la torture, par le sabotage économique, par l'interdiction de sortie du territoire. Kra dagi nikat d lbaṭel. Ihi, d lwajeb fell-aneɣ nekni ad t-id-nini, u amaynut deg waya, d akken twalam di tmurt, Lezzayer testeɛref s udebbuz d akken tamaziɣt d tutlayt taɣelnawt tunṣibt. D acu? S yiri n icenfiren kan. Ar daxel ulac. Ar ass-a, les notes n leqraya n yinelmaden iqbayliyen n teqbaylit ur ttikkint ara di leḥsab n le bulletin scolaire. Miḥyaf ar ass-a yettkemmil. D acu? Ula di tmaziɣt-agi nikat, ugin ad steɛṛfen s teqbaylit d tutlayt. D acu, imḍebber-agi nikat n l'ONU yemmeslay-d s teqbaylit, nḥettem-it, yemmeslay-d s teqbaylit. Di tmurt tazzayrit, taqbaylit wten-as interdit, nutni wwin-tt-id, sneṭqen-tt-id di leǧnas yeddukklen. Wayagi grâce i le MAK. D nekkni i ten-yessawḍen alammi d imi steɛṛfen gar leǧnas d akken taqbaylit d tutlayt, d tutlayt gar leǧnas yeddukklen. Wayagi ad yeqqim deg umezruy, i tikkelt tamenzut deg umezruy n Lezzayer. Imḍebber n Lezzayer di leǧnas yedduklen yemmeslay-d s teqbaylit. Tajmilt i wid akk i d-ifkan tayet, i d-ifkan afud i wakken ad nessiweḍ di le MAK, ad nessiweḍ, ad nḥettem imḍebbren n Lezzayer ad steɛṛfen s teqbaylit d akken d tutlayt gar tutlayin n iɣerfan n umaḍal. Walaɣ diɣen akit d akken si tama n Tala Ḥemza, dayen am akken xedmen-d le permis d'exploiter, u imdanen am akken dayen découragin. Ala ay atmaten. Bgayet ilaq ad d-tekker. D Bgayet ara sdermen s Tala Ḥemza yakk d Wad Amizur. Lezzayer tenna-d ad tebnu yiwet n temdint n lmina, une ville minière. Les villes minières sont des villes éphémères. Elles durent le temps d'exploitation du gisement. Umbeɛd, ça devient une ville fantôme. Yiwen ur tt-izeddeɣ. Asmi ara yekfu le gisement-nni, dayen, tamdint-nni ad rewlen akk fell-as medden. Axaṭer ur tesɛi ara s wacu i s ara tidir. U i wakken ad xedmen une ville minière ṭṭerf n Bgayet, ilaq ad sdermen Bgayet. Ibgaytiyen, akken ma tellam, la vallée de la Soummam akken ma tella, tamurt taqbaylit akken ma tella, akken ma nella, ad nbedd mgal l'exploitation du gisement de Tala Ḥemza. D azref-nneɣ i wakken ur nqebbel ara ad ɣ-snegren, ad snegren tamurt-nneɣ. U twalam d akken tamnaḍt-nneɣ d tin i tekkat zlezla. Meḥsub yal 4 iseggasen, 5 iseggasen, tettili-d zlezla. Ma d agella xedmen le gisement-agi nikat, ad ɣzen ar ddaw wakal, zemren ad snegren akk tamurt taqbaylit. Ihi, yal yiwet, yal yiwen ad yettkel ɣef ayetma-s, u ad yeddukel yid-sen mgal l'exploitation n Tala Ḥemza. Walaɣ diɣen akit di temnaḍt n Draɛ Lmizan, taddart mi qqaren Mkira, d tin i d-yeffɣen s iberdan mgal l'exploitation n yiwet la carrière dinna, anda aɣebbar i d-tessufuɣ la carrière-agi nikat, d win, aɣebbar-agi nikat, d win yettaččaren igenni, win yettaččaren abeḥri isseblaɛen medden, les poumons-nsen ttuɣalen d aɣebbar. U s wayagi nikat i yettili le cancer des poumons, u i ttmettaten yimdanen yesɛan l'asthme, yesɛan des maladies nniḍen. I wayagi nikat, ad d-iniɣ nekkini, s le MAK, ad d-fkeɣ tayet i taddart n Mkira, d tudrin akk i s-d-izzin di Draɛ Lmizan. Ilaq tudrin-agi nikat ad d-kkrent mgal l'exploitation-agi. Ma llant les conditions d'exploitation-agi nikat lɛali, i wakken aɣebbar-agi nikat mačči d win ara ixedmen la pollution n ubeḥri n tmurt, rrbeḥ a tafat, neɣ muli, ilaq l'exploitation-agi nikat ad teḥbes. Idrimen ur neqqen ara imdanen. Axaṭer bab n lmina yettmaqal kan idrimen ara d-irbeḥ. Mais imezdaɣ yellan dinna, ma truḥ-asen tezmert-nsen, mmuten dayen. Ssengren-ten. Mačči d ɣef yidrimen ad ineɣ wiyaḍ. Ur yesɛi ara azref wayagi nikat. Lmina-agi ilaq ad teḥbes. Tayeḍ, d akken nenna-d yakan ɣef Larebɛa n At Iraten. Ad nɛiwed tiɣri i wakken yal ass n lexmis, la grève générale-agi ad d-tili. Fket-aɣ-d awal, fket-aɣ-d udem. Tiyemmatin-agi uklalent ad nefk tayet, u ad nbedd ɣer tama-nsent. U mi ara d-nbedd akka ar tama-nsent, diɣen akit ur tettu ara imeḥbas s timmad-nsen. Tlaq-aɣ lemɛawna. Ilaq yal taddart, yal tawacult, yal lɛerc, yal tamdint ad terfed ameḥbus-is. U nekni syagi nekkat ad nɛiwen akken nezmer imeḥbas akken ma llan. Ur nesɛi ara wi ɣ-d-ittaken kra, wway gar-aneɣ kan i d-nesquccuḍ sya u sya 4 duru neɣ amek i qqaren, i wakken ad nɛiwen tiwaculin s wayen mi nezmer. Mačči d aɣbel n tedrimt ara sen-nekkes, ala, d ljest-agi kan, d ibeddi axi s wudem azamul ɣer tama n twaculin yesɛan imeḥbas, ur ten-nettaǧǧa ara. Imeḥbas d nutni i d ṛṛuḥ n teqbaylit ass-agi-nni. Tiyemmatin-agi-nni ur sɛin ara dderwa ad tent-ttawin ar les commissariats i wakken ur ttmanifestit ara. Yessetma ayetma, ur tesɛim le registre de commerce izemren ad ten-kksen i les commerçants. Beddet ɣef yiman-nwen. La grève d ayen yelhan i ṣṣeḥḥa, i tdawsa taqbaylit s wudem asertan, s wudem aɣlan. Ihi yal yiwen ad ibedd ɣer lwajeb-is ɣef wayen yeɛnan la grève générale n yal ass n lexmis alamma ffɣen-d imeḥbas-nneɣ. Di Fransa, twalam, Mass Macron, d aselway n tagduda n Fransa, d win d-igren deg uqerru-s i wakken Fransa ilaq ad temtawi d Lezzayer. Lezzayer tefka udem-is ɣer la Chine, ɣer la Russie, yakk d Iran. Fransa tettkellix yis kan. Lezzayer tettkellix Fransa. Ur d-cliɛeɣ ara deg waya. Fransa tezmer i yiman-is, u ad nefk azul i wid d-iggaren tiɣri, wid d-yessufuɣen awal d akken Lezzayer tettkellix ɣef Fransa. U neqqar deg yiɣmisen n Fransa, aṭas n yemdanen, wid yeɣran fehmen, i d-ikkaten si tama n umtawi-agi n ikkat yakk d Lezzayer. Twalam, ddurt iɛeddan, Benjamin Stora yettwaceyyeɛ ar Qsenṭina i wakken ad yemmeslayen yakk d imḍebbren n umezruy i d-tefka Lezzayer. Ad t-id-nɛiwed, amezruy mačči d win ttarunt lḥukumat. Amezruy d win ttarun wid ixeddmen amezruy, wid yettarun amezruy, weḥd-sen, s wayen i ḥemmlen nutni s timmad-nsen, s wayen ḥemmlen ad nadin fell-as. L'histoire s'écrit par des historiens passionnés par leur sujet et non pas par, disons, commande de la part du gouvernement. L'histoire n'est pas celle qui se commandite. L'histoire, c'est celle qui se fait Et les chercheurs travaillent justement à faire la vérité sur des faits qu'ils triturent des années durant pour aboutir à interpréter l'histoire, à lui donner un sens, à savoir où l'on va. Sachant que, je répète toujours cette phrase de François Furet, c'est un historien qui dit que les hommes font l'histoire, mais ils ne savent pas quelle histoire ils font. U deg wayagi dɣa, ula d Macron yebɣan ad yaru amezruy, yesɛa anamek, yesɛa lmeɛna deg umezruy. Ayɣer? D acu i yettawin Macron ad ixdem aya? I wakken kan ad yawi Lmerruk ad yeknu zdat-s? Ahat d ayagi i nekkat. Mi nebɣa ad nefhem imezruy, wid yettarun amezruy, d nutni ara ɣ-d-yinin d acu i yewwin Emmanuel Macron alamma yessutur i wakken ad d-iɛawed tira n umezruy gar Lezzayer d Fransa. U deg waya, tamurt taqbaylit i ixedmen amezruy, i yennuɣen mgal Fransa. D tamurt taqbaylit i yesɛan azref ass-a ɣef tira n umezruy. Ur nettaǧǧa ara les archives n tmurt taqbaylit ad tent-fken les originaux, ad ten-fken i Lezzayer i wakken ad ten-tessexṣer, ad ten-tesserɣ, ad ten-tcerreg. Ihi, tiɣri n tmurt taqbaylit i Emmanuel Macron yakk d imḍebbren n Fransa, d akken les originaux des archives, mi qqaren n Lezzayer, en fait, les archives n tmurt taqbaylit d tid ur yettruḥun ara ɣer Lezzayer. Mi ara d-nawi timunent n tmurt taqbaylit, imir-nni ad nessuter nekni s timmad-nneɣ les originaux, axaṭer mačči d wid ara yerẓen amezruy-nneɣ. Lezzayer teḥseb tamurt taqbaylit d taɛdawt, d tin i ilaq ad tt-tessefsed, d tin i ilaq ad tt-terẓ. Ihi, ma teṭṭef-d les preuves de l'histoire, les originaux des actes authentiques de l'histoire, tezmer ad ten-tesserɣ i wakken ad tɣebbi merra ansi d-nekka, d acu-yaɣ, u d acu tutlayt i nesɛa neɣ ar wanda i nessaram. Nnan-d diɣen akit d akken, nniɣ-t-id ddurt iɛeddan, Tebboune Maǧid d win ara iruḥen ɣer tmurt taqbaylit ass n 22 di dujember, akka tlata ssmanat. Yessetma, ayetma. Argaz-agi c'est un criminel. Ur yesɛi ara azref ad d-iruḥ ar ɣur-neɣ. Iḥemmel-aɣ i wakken ad d-iruḥ ad aɣ-iẓur. Yettawi tarwa-nneɣ n leḥbas, wid yezdin lqedd-nsen, yettawi-ten ar leḥbas, u nekni ad nruḥ ad asen-nwet afus. D ayen ur yettwaqbalen ara. C'est une provocation. Je dirais même c'est une insulte à la Kabylie, i wakken ad d-iruḥ. U iruḥ-d ɣef waya, i wakken ad ɣ-d-irgem, i wakken ad ɣ-iḥeccem, ad iḥeccem akk tamurt taqbaylit. Win ara t-iqablen, ẓret belli iḥeccem iman-is. Iḥeccem iman-is zdat umezruy, zdat tamurt taqbaylit akken ma tella. U d ayen i f ara necfu nekni. Amek tarwa-nneɣ yettawi-tt leḥbas, nekni ad as-nwet ṭṭbel, asmi ara d-yas, ad necḍeḥ, ad nefreḥ, ad nerbeḥ? Ala. Yal yiwen ad yesself i wudem-is. Yuklal. Nnif aqbayli ad yettuqader. Yal yiwen ad yeqqim deg uxxam-is. Daxel ad d-awin iberraniyen. Ur d-necliɛ ara. Awin-d win sen-ihwan. Mais nekni s Yiqbayliyen ur nettqabal ara win yebɣan ad ɣ-issenger. Wid akk i s-d-izzin d imḍebbren, yeddan yid-s, d wid yettikkin deg unejmuɛ-nni mi qqaren Opération Zéro Kabyle, du 18 au 20 août 2019. Yessetma ayetma. Aɛdaw ur t-nettqabal ara s uzmumeg. Ur t-nettqabal ara s lferḥ. Ma mačči s uɛekkaz, ur t-nettqabal ara. Yal yiwen yeqqim di lɛezz lḥerma-ines. Ma nqubel-it, am akken nsemmeḥ daɣen akit, ama deg wigi yekundani à mort, ama d wid yellan di lḥebs, ama d wid ara yawi ɣer lḥebs, c'est-à-dire kunwi. D kunwi ara yawi lḥebs azekka. U netta yettheggi lvuṭ ara d-yilin akka aseggas. Amek tarwa-nneɣ di lḥebs, condamnés à mort, sɛedda lbaṭel, 100 000 Kabyles interdits ad ffɣen si tmurt. Tutlayt-nneɣ interdite. Wakkagi nikat, ad nruḥ ad t-nqabel neɣ ad nruḥ ad nvuṭi? Ala. Ulac lvuṭ, ulac. Wagi, ad wen-t-id-ǧǧeɣ, i yebɣun yeḍru yid-i. Ad wen-t-id-ǧǧeɣ, c'est un serment, c'est un testament. Ulac lvuṭ, ulac, en 2024. Si di tmurt taqbaylit, di tifranin ara d-yilin. Nekni amennuɣ-nneɣ d win yettkemmilen, u nettheggi-d aṭas n tɣawsiwin, aṭas n tigawin, c'est-à-dire des actions, u dɣa ass n 17 di dujember-agi nikat, nesɛa yiwet n temlilit, akka 15 n wussan, ad d-tili yiwet n temlilit ass n 17 di décembre di Le Havre. Ɣef tmurt taqbaylit, bien sûr, yakk d tutlayin-is. Ur tettu ara imeḥbas-nneɣ, aweṣṣi-inu ar da, twalam-d akk ɣef acu i d-weṣṣaɣ. Ɣef Tala Ḥemza d temdint n Bgayet, ɣef imeḥbas, ɣef la grève générale, ɣef lvuṭ, ɣef Maǧid Tebboune, ur ilaq ara ad t-nqabel. Kra dagi aytmaten yessawal i tegmat gar Yiqbayliyen d tdukli. Waql-iyi-d ar tama-nwen, ǧǧiɣ-ken di talwit, ar ddurt i d-iteddun.